Fisher Recipes, lutuing isda ng mga mangingisda. Mayad nga adlaw, ako si Joseph Acuña, kag ginapabugal ko gid nga ako sangka leader kang Barangay Zaragoza Fisherfolks Association. Mayad nga adlawon, ako si Bibilonia Punan, President kang Sitio Inulingan, Barangay Camanggahan Fisherfolks Association. Bilang sangka tatay kag mangingisda, handum ko nga mabuligan indi lamang ang akun pamilya, kundi pati man ang akun komunidad nga nagasarig sa bugay kang kadagatan. Ihay sa banwa kang Bugasong, probinsya kang Antique. Rugya sa Antique, bahul ang papel kang isda sa amun adlaw-adlaw nga pagkaon kag pangabuhian. Kang tuig 2023, may 159% fish sufficiency rate ang amun probinsya. Bangud duro ang isda, kami nagapangita kang mga pamaagi para indi dasig malub-ok ang isda, ukon value adding nga proseso para mabaligya sa mas taas nga presyo ang isda. Sangka solusyon ang akun nadumduman. Amo dya ang paghimo kang fish loaf gamit ang bangaw. Sa suporta teknikal kang BFAR kag OPA, mas napanami namun ang amun produkto nga fish loaf. Kadya nagabaton kami kang mga order kag dya man mabakal sa amun pasalubong center. Ang paghimo kang fish loaf nagatugro kang dugang nga kita para sa mga miyembro kang amun asosasyon. Dali kamo, imawi ninyo kami maghimo kang amun fish recipes, ang fish loaf. Ito gid natun ibutang tana sa mixer para nga mas ma-mix natun tana kamayad. Amo run dya ang atun finished product nga fish loaf nga bangaw, ang ginapabugal rugya sa banwa kang Bugasong. Dya atun pwede makaun after natun ma-steam. Dya tana optional, pwede nga prituhon, ukon pwede kan-un pagkatapos kang steam. Dali, prituhon run natun ang atun nga skipjack tuna nga fish loaf. Pwede na matirawan ang atun fish loaf nga amun gid ginapabugal rugya sa banwa kang Bugasong. Sigurado gid dya nga masustansya, manamit, kag dali himuon, nga pwede mangin alternatibo nga meat-based nga mga produkto. Swak nga pangdapli, pangmahaw, kag pangbalon kang mga kabataan paagto sa eskwelahan. Daw nagutum run ang akun mga kaimaw, dali run, makaun ta!